Anis an líon atá Muiris Ó Fiannachta bainisteoir Raidió na Lithe. A bhuairis fáilte arás go dtí níor fém? Permit Margaret just about contact route. Ok, Muiris bhí ceolóir mór ag Raidió na Lithe ar an nún an fiú craoladh mí bheanfór. An féide do rá dóibh siúd nach bhfuil ar nódas faoi cad a bhí a chalóir a gcuibh ar an lá sin? Darren will be on station bliain an air stáisiún hart on mar Livington and craoladh fit the bheith van for. So mas fed Latini na simna is me van for an no portray a honey graduate Labhair an air and Kate law agus tan station a craoladh le bliain an us agus tamid chernoi harvest asta gwil an clochdi le harvest sin bunch of macharin is sin on station radio pobl is foide a craoladh satir sin on station tá an air don treibse is foide bhain leanúnach agus cadúnas omlan aige on riadhor mar sin tamid harvest broder las méid tá bunch of macharin agus is tócha as in spás atá bunch of machar and doing hain mask Meán Gaeilge agus a mask phobal na Gaeilge and like no more cancer black here. Ok, a bhuairis an éon plan a gaibh do Raidió na Lithe don todhchaí rudí bhfuil sibh ag súil go darlóigh na mína atá macrán nó so bliain atá macrán agus cuimhin mar hampla cúpla aglah raidió i dhéanamh leat ar níor a fém maidir leis an spruc atá gaibh go mbeadh sibh mar stáisiún náisiúnta a gréile ar FM mar hampla? Yeah, well, tá córáil leanúnach ag tarlaimh sin le Comisiún na Meán agus tá aithbreith nua that of gone well on Commissioner nua Orbert na Meán Ronan O'Donnell a mar Commissioner Tanga gotí le daine or for example na Commissioner na Meán agus mar chud den afbrenu sin a stuff in Medford Bainisteoir and Labhair agad for a fálaigh na Meán ag súla Definitely tá an chun Orbert mátá lehéid Definitely agus mar sin tá sort of hánig Commissioner na Meán ar an bód bhí an tugrás craoladh ridde cainte fá roinnt blianta margheall ar stáisiún nua Gaeilge náisiúnta a cheoladh agus tá go dtí seo bhí an bhéim sa chórá sin ar stáisiún óige is tócha bheith buna ar bún le na stáisiún Carchill le is bin a bheim agus Raidió agus mar sin de. Agus tá ráte ag Raidió na Lithe go láidir ó tháinig tús leis an gcórá sin darlín ghfuil spásta rud éigean a bheith níos leithne ná sin agus ghfuil táirge dá lehéid sin ar fáil ó Raidió na Lithe hena féin mór cantar leach léir agus dá mech na hachfanní ar fáil chuige agus dá mech an takeíocht ar fáil ó na húdarás chuí ó na húdarás stáit go mech anspéis ag Raidió na Lithe ghlacha leis an ró sin. Achar nó ag brand new came just policy of certain commission modulation in the an afra so Shaka sin Tommy see grace on nua Yola needs to in Lena Jebra on pointation or renter oscillation see nua agus er no tá Deshin and Maha and Chinla Gaeilge collection station Erlina no Gaeilge fear le níorna de chuid an stáisiún atá fáil ar líon an nó le pátrailtaí de chuid atá fáil ar na gnáthard on iTunes, SoundCloud, Spotify agus mar sin de. Agus is tóchas a todhchaí san blianta atá amachráin gur sa réimse digasach beidir is mó go méid forbertí móra ag tarlú agus tá méid ag iirgeach spás Lárnach spás tábhachtach ag Raidió na Lithe sin díreach na Meán Gaeilge ar lína agus tócha díreach na Meán éireannach ar trí chéile ar lína go méid spás le ag Raidió na Lithe sin agus béimmuid ag le tuile béim ar fád chréaltaí agus ar na Meán hóisialta fiú agus a lehéidir sin rudí atá ag teacht taobh leis an stáisiún radio féin agus beag an stáisiún radio gcónaí mar an chanáil droma más mion leat ach tá deisina ar bhád níos mó a dhéanamh an sin. Agus is tócha just an rud déarnach a luhin an sin ná tá muid ag fáiltiú
for láthar go háirithe rih craoladh nua nó craoltóirí Jonach nua tá neart deisina an sin do bhaoine bhíon lo tríoháint as chlár chur láthair a raidió lifa bíoh sin nach chlár cainte nó nach chlár ceol nó tuairiscí dhéanamh nó agadh a chur bhaoine nó taide dhéanamh péirdé Comedic fáilú for láthair rih bhaoine ar spéisló a mecht spéis a go tríoháint as a lehéad agus is féidir teachta dámhailinn tríd an siad gréis an mar bhraithníonn siad ar Raidió lifa.ie de should able to chapter Lanach and Shin like Glock part mar running should tab no clusion and chin and see Vitalin their Glock part is my land and should they should able to can a couple of focal lay for major being a guest August chapter to Gaeilge and Shin treat and see Grace on no special refus the Gaeilge from always a Raidió lifa.ie I was talking about the Rashford Convention. Mar sin roiint rudí atá barta agan sa tréil se tá máthráin. Ní ceistúna gom cóir mar sé ní a ráhan am go nniu chun caiintí bháil an aglah seo agus deirfinn nach bhfuil an Gaeilge ar an ólas faoi an ábhar seo maidir leis an lasú a bhí ar acta deangacha ifigúil ag deire bliain fit a hain bhí ahrú suntasach an maidir le fógra Gaeilge in éireann an féidir a rád ar lucht éisteachta ar néar féim aniu bhuair stoibh siúd nach bhfuil ar nós bhí cad go dtéir atá ag gceist leis seo agus an sin chun introduúna bhí conas atá ag gairí le Raidió na Lifa maidir le seo? Well an rud a hála Joe dhearann na bliana se caite leis an lasú ar ach na deangacha ná go bhfuil íochail inis cholachtí puglaí agus ar ran agus stáit agus ran a stáit agus mar sin de fi fan géid dagrid fógraíocht a dhéanamh trí Gaeilge agus is Herbert Tharbh dearfach agus Tharbh tábhachtach se sin ó héad feiceálacht agus in thuisteacht Beiidir na Gaeilge ar na Meán chumarsáide trí chéile agus godáin tar so spás puglaí here it's going to be the billboards at Dakar volume or put more in the border no pay day known as Fómhair Radio such our RTE known as Fómhair television Dakar and the fortune television here Martinez came contested on Jarafacht on Tanga station agus cean rudí atá tarlathe ó héh Raidió na Lifa ná go bhfuil a bhád ní smó nó fógraíochta ag teacht in our dro so go dtí seo cosú le annach chuid stáisiún radio pobl ar fud na tíre ní bheachach roint bheag fógraí a Gaeilge agan ó raman a Beiidir go bhfuil leithna agan féin orú nó bhfuil bantar le acu leis an bubal a bhfuil a míad na dír or gás Raidió na Lifa mi se gantar lehéidí Gael cultúr nó olscoil na hair má nuail nó cóir car flaglia nó canal Germany mar sin a bhecha deangáil in inis is a rí se gurí feachta se le a fáibbliú ach an am gur tháinig an lasú a bhaimimeach na deangacha tá an túfás gó nua ag teachtain ar dro agus táid ag tuile airigid atá tuéis canál difriút mór aanamh an stáisiún hena féin agus a dhéanaí difriút mór doin sna blianta tá amachráin mar sin chur gás leis an geúra trocha blian a bhí agan déúin dia chun tarigid tá tagaisteach ó chuirsaí fógraíochta dia sé as na balún agus as an chiiste brethlé agus as an green rafadóí profisiúnta a tháinig agus mar sin de so tá spás agan inis rudí aanamh beidir nach raibh in déanta dúin ribh seo agus tasú agan inis semachchan siú go mééis sé tuairt tuile deis an a fástún chun an stáisiún ar Orbert agus réidearfach cinnte don stáisiún féin agus don na Meán Gaeilge agus do mar derm ineceacht na teanga sa saoil puglaí in ar an trí chéile.